Tur tipo di kanser ta importante i mi no ta bisa bo no ke deskartá ku e no por pasa abo, e no por pasa ami, paso ta juist dor ku no tin keho, tin bia esei ta bon pa bo keda kontrolá, monitoriá. I mi ta bisa e parti semper, konosé bo kurpa. Fe ora bo sa ku tin algu no ta sinti bon òf fe ora bo sa ku hepa e koki no ta normal, bai bo dòkter kas. Dus ku apesar bo bisa ba screen den e temporada ku nos kuminsá screen pa esei, ku a pasa e temporada pasobra ta kada, mi wak, pecho ta kada 2 aña, baarmoeder ta tentativamente 3, esun di tripa tentatief mi ke sa tambe ta ongeveer kada 2 òf 3 aña. Ora mi ta asina leu lo mi splika mas detaye, pero e ora ei tussentijd kontrolá bo mes. Konosé bo sa, wak bo manera di biba, bo manera di kome, e moveshon, kòrda bebe awa, pasobra kòrda nos ta un klima kayente. Dus mi ta bisa semper konosé bo kurpa i si abo sinti ku kos no ta bon, bai bo dòkter, bisa dòkter, mi ke tòg bo sa kontrolá tal kos, paso ta mi kurpa i ami sa ora un kos no ta normal, anto e dòkter guia bo den e proseso ei. E edat di screening ta kuminsá for di 50 te 75, dus si aña aki bo ta 50 aña, bo por partisipá. I si bo tin 75, bo ta bai 76, ainda tambe bo por partisipá, pero esei nos a splika bo si, ku ta bo último mamografia. E number di kontakto ta 781 0476. Nos tin Facebook tambe, Bevolkingsonderzoek Screening Caribisch Nederland, ku tambe bo tin nos e-mail, bo por manda un mensahe, nos tin WhatsApp, ku bo por tuma kontakto, bo traha un afspraak ku ami òf mi kolega tambe Marianela, ku lo t'ei pa yuda bo ku kualke pregunta, ku detekshon trempan por skapa bo bida.